Ja neviem, čo by som zahral, akože dlho som nič nehral. Far Cry 5 by som mal dohral, lebo že som to nedohral, čo to akože halus. Achievementy. Oni tu sú Oni pridali. To znamená... Far Cry 3 má achievementy? Zamrzol Far Cry. On mi dropol Far Cry. $500 za toto. Kámari, to sa ľudia zabíjajte, kámo, ja som no. To zmrdaš tam hore býva. Čo videl ma spolužiak zo základnej každé ráno, keď prišiel. Nie. To ti je do piči. Love! Lebo kto si kurva porá nadizajnujeme celé stanovisko snajperov. Kámo, nedropne mi teraz Far Cry. To ti jebe. Bojať snajperku milá. Jumping out of airplanes, flying like birds. Toto je ten Joker. No to je ten pík. From California, huh? Povedal som ti definíciu Well, I hope your mama and your papa really love you. Shut the fuck up! Shut the fuck up! Ja som mal najradšej tie trailery, ty kokos, čo tam bolo, ten Irrelevance s tým borcom proste v piesku, boha. Hello. And welcome to my show. He's a comedian, he's improvising. Funny guy. Christopher! One time is funny, 2 times it's fucking annoying, no? We're gonna find him, we're gonna free the others, and then we're going home. Ticho. Motherfucker. You wanna fuck me? Fucking tough! I said get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest, run! Run, Forrest, run! Ten sa zdvihol na tráve, kamaráde. To som ešte nevidel, normálne, kamu, ty si taký ľahký, že normálne, kamu, tráva ťa udržala na vzduchu. Maxwell, jump! Go ahead, jump! Nekramčuj. Špolaj, lebo dostávaš pekne do riči. Jak na Diddy Party, kamaráde. Pistole, probíjanie štani hra, love, mama, Líza, divať sa. To sú moje obľúbené kategórie. Fall of the path, Jason. Never to find the answer. You are warrior, Jason. You are weak. Uchylné oči. Ten ma chce vojebať. Alebo už ma vojebal. Veď sa ani na mňa nepozeráš. Sa pozeral doslova nado mňa. I am Dennis. I'm a Molly Dennis. I know who you are, Jason. You are I'm a warrior. and the Tatao. Come with me. Come with me, Jason. I'm going to free you, Jason. You are the warrior. You on the beach. I find you on the beach, jerking off with the left hand. What do they say in America? There's a first time for everything. Tak toto podobne vyzeralo s tým typkom, ktorý mi ukázal cukriky, ale potom mu povedal, že mám diabetes a potom povedal neskúsiš, nevieš. A neviem prečo, ale má podobné meno ako Jaroslavik. Wait. Seba. Nemám peníze, to je vlastne to, že musím upgradovať peňaženku, inak aby som mohol mať viacej love. Dostal lova. Takže to je klasika. Jebne po skrinení a hotovo. A bude to fungovať. Keby to ja urobím na praxi, kamaráde, tak ma normálne vyhodia. Tak. Jebni. Tak. Lambada. Chorando se foi quem dia só me fez chorar. Tak to je ono. Žigulík. Ale co s tím budete dělat? Je to úplný zrák. Blázníte! Z toho bude super fáro! Žigulík, řekni more za kolik. 5, max 6. Chci se v žigulíku vést. Žigulík, i tam more jako lik. Pravím si ho sám. A budu jezdit.
Ako viem, o čom je ten príbeh, jak sa to hral, lebo som to asi hral dvakrát Far Cry 3, lebo Far Cry 3 je to svoj najobľúbenejších hier, čo som kedykoľvek hral. A teraz, keď pridali achievementy, oh boy, content. Come back to me, Jason, if you control the jungle. What the hell? Lisa! Oh shit! We have to Vláďa sa ozve. My name is Čeněk. This is prank on Erik. Erik is nic netuší. Let's go, guys. I scare him. Psh. Easy. It's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! No one not here. here. This is prank, man. This is prank. This is prank. This is prank. Peniky, peniky, kliky. Čo to kurva je? No skoro. Jak to sa to robí? Mamma mia, mamma mia. Quello con la Anderson che mi corane pana podio. Mamma mia, mamma mia. Pohoda. Trošku som išiel mimo offroad. Mám vodíčak, pohoda. Mám vodíčak, pohoda. Mám vodičák, je to v Chile, je to safe. Pokiaľ som ja na cestách, cesty sú najbezpečnejšie. Dnes nemám ešte 18, ale vodičák vlastním. Takže jazdím s dospelou osobou. A možno keď toto vyjde, tak už možno budem mať tých 18. Rozjebať, vyjebať, prejebať, zajebať. A už to fiči. Všetko fiči, je to fiči. Čo ti jebe, kámo? Pištolka MVP. It was beautiful once. It will be again. It will be again, because you, Jason, you did all the things that we never ever did. You brought us the light, Jason. You are the true warrior. We have the outpost. We have the outpost. Kámo, veď si hovno spravil. Keby sa to aspoň ukážeš na chvíľu, kámo, tak nepoviem ti ani slovo. Čiže to platí komunizmus, očividne to platí komunizmus. Všetko ví, ale ja hovno, hej, chcete povedať. A aký som lovatý. Keby takto rýchlo išli zarábať tiež peniaze, že by ako zabiješ, zrazu máš 4000, ale nie. Ale nie. Oni by to zistili, že si niekoho zabil. Dane musíš platiť, lebo keď neplatíš, štát na to dojde, že aha, volá, čo nám to nevychádza. Ten zmrdač tam hore býva. Tu určite nepôjdem do jaskyne sa sfetovať hubičkami. Určite to tak nebude. Určite. No, šplhaj. Bežne sa zo mňa teraz stal Spider-Man momentálne a Avatar zároveň. Zober iba jednu malú hubičku. Keď môžeš zobrať viac, aby sa nemusel tam vrátiť znova. Ale okej. Ty si šéf. Ty si main character. Ty vieš, koľko ti treba. Surprise! I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, huh? Bieber fever, jak Kelly-nové album. Daisy. Jason, How you feeling? you got away. That's how I'm feeling. Som nenahral mikrofón. Také joke som povedal, ktoré si neviem ani spomínať, aké som povedal, ale už by neboli vtipné, keby ich zopakujem. Ty vole, ja potrebujem kanči kúži, aby som mal lepšiu muníciu. Tak, tebe peče. Krása. You are a warrior, Jason. Skoro sme ťa zrazili, Jason. Pohoda, Jason. Krása, Jason. You are a true warrior. A preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, veru nie. A preto ja sa nikdy ženiť nebudem. To je kanec. Zdarec stranec, dámy a pánové. Dají vás Peťa. You don't need a backup. I have to talk to you. I have to talk to you. You don't have to. You just want to. To je rozdiel, brácho. On to bol tiež veľký animák.
Jo. Okay, Jason. Time to take out the pirates. Now for the radio. On the radio, sing along. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons. We're closest. I can see it right now. Shit, they're coming for me. I'm ready. Hey, Dennis, I hit the Medusa. To bolo ľahšie, než som čakal. Ideme rovno na quest, alebo si ideme po peniaze? Ideme si po peniaze. Niekoho zajebeme, prosím, mačetom. A hotovo. Good luck. Hodne šťastí, Charlie. 700 metrov. Boha, tu kde je? Tam to nemám objavené, kámo. No nič. Musíme ísť objevovať, to znamená, že Doom, doktora Edgara. A poletíme. Tak, zajebať. You are true warrior, Jason. Ale ak toto náhodou prevezmem, akože po píči. Easy. Bez odhalení, brášku. Bez odhalení. Volaj ma gamerové, lebo ma neodhalili, brácho. Tu easy. Život nebol viac jednoduchý. Rozjebať, vyjebať, zajebať, prejeb. A vidím všechno. Oh shit, tam je ďalší ešte. Don't let me die. Don't let me die. This place is on fire. This place is on fire. Aha. Hej mi bol to brosky. No nedal si mi na výber. Zajebať, vyjebať, zajebať, prejebať. Jaj, Slay Queen, idiot, letíme do piče. Choďte všetci do piče. Jo, už to nezvládam. Hopefully with our friends. Great. Bye. Bolo najviac spokojné bye, čo som v živote počul. Tak to ti jebe. Pôjdem sa tváriť, že to som nevidel. Lisa. Holy shit. To nebude Lisa, kamo. Nezabudaj, ide v piči, kamo. Podľa mňa už ju pretiahli 4-krát. Badi to nechci povedať. Coming, Lisa! Kamo, ty si vážne skapal. Kamo, ale tak ja som niekoho lútil, akože sorry. Ale keď niekoho lútim do piča, tak mi jak môže, že proste... No ale kurva. To je jasná MP3, bracho, ako nevedem ti klamať. Jasná MP3. She's not here. MP4. Boss! Where are you? Tak, tebe jebe. Som tam mal jeden granát alebo volačo. Nehovor, že to zase dropne. Kámo! Ask you a question, who gave you that ink? Teacher gave you that ink? My sister gave you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on. Jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant. Shit. Fuck you. You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. They say Voss! Voss! Who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. Shit, keď padáš dolu. A ako kľudne. Bežná streda, ty kokot, bežná. No shit, keď ťa podal benzínom. Bežkaj. Oh my god! They took Oliver! They took Oliver! Can't do anything about him now. Okay, go. I have an idea. I have an idea! Poď moja, poď. Ej, yo, look at the gap. Let's go!
Jak jdeme, baby? Máme nejaký kulomet? Something exploded! Odi do žigulikom. Drive straight, you're making me miss! Jedeme, I'm guessing that I missed. Huh? Hands at 10 and 2, 10 and 2! You wanna drive? Wanna drive? Čo som ja? Reingus. Faster, faster! We're off-road, I can't! Says who? Cops! Dobrý point. Žika, kto? A safe place. I'll take you there. I'm gonna take you there. She's in the cave under the house. Under the sea. But I do need some help. There's a power head for the outboard motor. It's missing. Ale I'll take a look around. jak sa chceš to loďou dostať preč, stať auto? Si doslova v jaskyni nahore. Ok, to ale možno sa bude dať dostať, hej. Keď na tým uvažujem, možno tá jaskyňa povede tak, že tá ďal sa dá to vybúrať a stále dostať do piče. Pretože chodíš v strede mosta. It feels like pina coladas. Get caught in the rain. I'm not into helpful. I am into champagne. Bum bum. V podstate bez odhalenia. Ale zabil som toho jedného. Takže v podstate bez odhalenia. No. Plameňomet. Čakám na to jednu misiu. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Jaké je to easy, no. Keď vieš, jak zabíjať všetko, je zrazu easy. Takže ideme za Siri. Hádam, že som niekomu spustil Siri na telefóne, keď rozumieš, tak keby to bolo fun. Čiže poviem, alebo OK Google. Hey Alexa, buy me new iPhone. Kaďal sa to išlo k tým? Kaďal to? Ja už nepamätám. 4 roky dozadu som tu bol, hej. Hey yo Siri, I'm back in the game. Doslova, do písmena. Chýbal som ti? Here to be presented to Citra. Proceed! Proceed? Čo má Kia spoločné s Rakiatom? Ona vlastne bude náha, ne? Ej yo, Siri, ukážte si. Ej yo, Smash. Did they teach you to speak without permission in America? No, I learned that in France. Drink, and you will find an answer. Is this stuff dangerous? You are speaking out of fear. Chlapče, tomu sa volá domáca. Pi, daj si domácej. Ukáž Američan. Jak ťa vyjebe. No, už to kiklo, kávu. We spend our whole lives Dostal domácu borovičku, chlap. Padol ti kamen zo srdca, kámo. Hey, walk around the town, like this, I call it bad town. Where is the fucking baddie one? Where is the goat one? Gotta find the man in... I gotta find a man in white, like his name is Walter White. Yo. Nezahráme si Blackjacka, Borci, radšej namiesto pukru. But trust me, it's big. Big time. Absolute cinema typek ukázal. Gotta try the flamethrower. Vamos ver. Alanton. Fuck yeah. That'll blow up that boat! That's one down. That's it. I'm out of here. Easy. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Ty volá, ale tak to bol ten zásný kasaur, nebo ne? Ty vole, ja zduchnem kvôli... To nemám nervy. Mám tě. Easy. Lebo tygra není ľahké zabiť. Nie. To ti je... Ty vole, to je prostě kurva to! Ešte jedno, ale... Kámo, ten medveď to vykliroval za mňa.
Ten medveď to vykliroval za mňa, kámo. Goat, ale bohužiaľ musí zomrieť, lebo ja zdochnem tiež. Sorry, bráško. Sorry, bráško. Oh my god. Ono prší. Vo Far Cry. Ono prší vo Far Cry 3, kámo. A ešte búrka. Takže už poznáme klasiku. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Pokiaľ by som bol taký dobrý, tak možno by som ho videl aj stajal do snajpu. Pokiaľ by stal na mieste. Oh my gosh. Koľko je tam snajperov? Nie, Ajaj. To je prvý alarm. Lebo kto si kurva porá na dizajnujeme celé stanovisko snajperov. Ale že celé. Koľko ich tam je? To piči. Love! Love, bracho. O, dobre, skoro ste prišli, ty kokos. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Vieš čo? Je čas to kúpiť. Trhača. Toto je tá zbraň Vektor, brácho. Vektor je jedna z mojich najľúbenejších zbraní. Či to bola na PUBG na mobile, alebo v PUBG Lite, alebo v Pavlov VR. Kamo, Vektor je tá najlepšia zbraň, ktorá existuje. Did they bought you a scratcher? No, but if I start foaming at the mouth, kill me quickly. I'll go buy a shotgun. What's so funny? Shotgun for a haircut, bracho. Ty kokos, Kurt Cobain, joke vo Far Cry 3. Dobre, kámo, normálne do toho hru milujem ešte viac. Normálne bol pripravený, že to zjebem o 106, že kámo, že táto hra vlastne nie je až taká dobrá, jak som si myslel. Ale potom spravíš jeden side quest, kde máš Kurt Cobain joke a ešte hlavná postava si na tom nasmeje, kámo, to je peak hra 10 z 10, kámo. Na Steame dávam, že 5 hviezdičiek z 5, kámo. That ledge looks perfect. Where's Oliver? Tam je Oliver. Can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on! Ty môj koko, kamo, ja som taký krivý. Bež, Oli, bež. Hey! Thanks for saving me. Hey, nice tats, man. Let's get out of here! Hej, nice stats, man, bro, ty žiješ vôbec, kamo? Chopper! Are you fucking kidding me? On it! Going down! Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first time. I know, you're That's right. a good We've been thing. working really hard on that, and I have a studio job waiting for you. I helped Steve. Oh, look, I don't want to talk about your exes right now. All right, this is my path. I've got to find it on my own. Tak akože to ako peče kamer, tvoje čaká, chce sa rozprávať No go. jej bývalom. Kámo, kým teraz si proste niekde v piči Mezopotámii, doriti. Si probovali s Buckiem. A kde je sakra Buck? Where the fuck is Buck? I've seen this knife before. Knife? What a knife? That's just a fucking knife. It's art. Dubbing a ten afekt toho, jak to on vypráva. Gonna wank don't ya? Reincarnated of a Starkism. Life goes on, honey, not my baby's cat. Vektor. Damn. Tactics Sun. Som mi to vyzabil bez toho, aby ma odhalili, ty kokšo. Sa mi to nezdá. To sa volá Stín. Stín, jak pesnička od Viktora Šína. Lidi svidia, my stojíme spolu ve stínu. Modrý oči, jak kdyby koukal do safíru. Niekto bude za tebou. Sa nepozrieš ani dozadu? Are you kidding me? We're sinking. We're sinking. I know what you've been thinking. We're sinking. I know what you've been thinking. Áno, zatvára ešte za sebou, kámo, áno. Yep. Not gonna hold.
Veru nie. If you knew where I was supposed to go, why didn't you just tell me? Jason. Don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game you are. I'm just a spectator here. I expect a good show, eh? But the wankers. Wankers. This. Máme to tu. Bloody wanker. I see the silhouette of the man. Scaramouche, will you do the fandango? Skurvená Kobra 11. Ty si spáchal samovraždu, kokos. Ty si jak ten z One Direction, ty kokos, tiež skáče z balkóna. Fuck, did she bite off her own tongue? Storm for $1 Million Baby. Asi prestal proste dojsť domov, keď si Jason, kamože. Jaký to musí byť pocit po tomto, čo si všetko zažil? Dojsť domov. Niečo mi vraví, že cesta späť bude vyzerať tu extrémne, ty kokos, akože level design, brutálny. Akože, no map design je level design. Ja som vedel, že stále sa pôjde dať voľakade. Okay, nice and slow. Kamo, neviem, ako to si hento prešiel, ale rešpekt. No a to ak nemá, tak Wow, to this už... place is huge. Tu som ho chcel počuť, že poviem masív. Lebo vieš, čo je ešte masívne? No. To je pasta. You found it. Go on, give it over. Keith first. All right. Through the door. To je pasta, bracho. Actually, what I said was, Keith could leave with you, but you're not going anywhere. We're walking through that You door. are when I say you are. I'll take you bloody if you like. I like my meat rare. Papa. I've got you. Jason? You sure he's dead? Everything's gonna be okay. Come with me. I know a place where you'll be safe. Hi, mate. You bloody wanker. Like a proper British mate. You got stabbed in the liver, mate. That's not the liver, but you get stabbed in the stomach, aye. To znie ako nejaká ďalšia kapitola príbehu. And I can't. Look, you'll come back from this, all right? None of us will. I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica in no time. Riley's dead. I'm sorry. He tried to escape and they shot him. Keith? I'm sorry. Keith! Hey. Hey, To je fucked up. man, what happened to you? It's a long story. Let's get him cleaned up. They killed him. Boss and Hoyt, those motherfuckers. Wasn't one brother enough? I'll get them. All of them. I swear. Ide si po vás, chlapec. Ide po vás. Proste ahoj. Dovi. Ide s tou kudlou za tú citro, ty kokos a ide zajebať. Zajebe ho. Čau. Proste bye bye. Miss American bye. Drove my Chevy to the levee. But the levee was dry. And good old boys drink whiskey and wine. Mám tvoju skurvenú kudlu, brácho. Come with me. Ojo. Presne tak. Pozeraj sa inde, brácho. Pozeraj sa všade inde. Ahoj. Did I ever tell you the definition of insanity? GG. Ty by ti dostala strela, nechápem to, že jak môžeš žiť? Akože chápem, you are the main character. No slova, ty už taký smrad to musel byť. In celebration of your death. But it was more of a show for Hoyt. I'm far from dead. Tell Citra I'm coming. Okay, I will tell her right now. A zmizol.
Gotta get my stuff back from those pirates. Ale Moravi, ber tú pištolku do ruky. Koko, tak ale kde je tá pištolka, keď sú tak asi by mal byť na jednotke. Klikám 1, 2, 3, 4 do piča, ani jedno z toho, ty kokot. Morej, nervy mám, o 10. večer. Tak to ti mrdá. Kokot, áno, si mi mini zbláznil škodicové do piče. Kokot, ale jak to mám ja kurva do piče spraviť, keď žiadnu ganu nemám? Ty môj kokot. Ja som vám fakt zajebal, čo ti vekávam nožom. Ťažko odenca. To je príjemný pocit. Viktor Šín. Ty kokos, od sekundu som toho postupil. More. Oni. Pičo. Ty víš, kdo já jsem? Víš, kdo já jsem? No, to nevím, kdo seš. Si to dovoluješ, ty debile? Moment, tohle si vyřídím sám. Sitra. Dáme tu kosita. Šivanci for real, kámo, pozri na tie boky. Čo s nima robí? Jak had. Chlapec zase dostal domácu borovičku. Vyskúšal borovičku po prvýkrát. Ježiš, to je toto. What kind of man are you? Čo bolo za povzdychy? Ja som to slyšel. What the hell is that thing? Ale no. Kašľuť sa za zavretými stami. Ahoj. Toto je hra z roku 2013, by the way. 2013, hej, a je lepšia hra kamo než Far Cry 6. Väčšie sklamanie som nevidel, niečo bolo dobré na Far Cry 6, bolo Macarena disk a Macarena zbraň. You are strong. Power. Ťa kúri? And the warrior raised his dagger. Rozpráva, keby ťa masti a že ešte stále nie si, tak ti praví, you are warrior, Chase. The descendants of the warrior. King Doraki. Rozjeb mu oko. Ahoj. Ona ťa vážne kurovala. Ona sa vážne proste, kamo, ona z teba šukala proste. Si teraz to nespravil, kamo, teraz to bude v prdeli, no teraz bude mať decko a... Sorry, no sorry, žena, ale... Ajo. Across this island, Boss and his pirates enslave the bodies and the minds of the Rakyat. Our guns do not stop until Boss falls at our feet. We are the warriors of the Rakyat, and I will lead you to glory! Takže si sa správal do čajky, ktorá ťa ošukala, popri tom ako si bol kamo v bezvedomí. To je klasický piatočný večer, ty kokos na východe. A teraz, kámo, máš celú armádu. Ničoho nič. Ale ako design toho démona bol fakt krásny, ty kokšo, to akože definition of the demon. Vidno, že keď túto hru robili s láskou, lebo... $10,000. You're gonna be poor. You better thank me, because I want to free your soul. Cocaine from my Now face me. Peekaboo, motherfucker. Kamo už. Peekaboo, motherfucker. Kámo, nedropne mi teraz Far Cry! Si robíš piču. Kámo, keď som na konci, mi dropne Far Cry. Ja som to tam všetko vystrelal, ty kokos, a ono na abro. Teraz, že mi to povie, že sprav to znova. Kámo, ja to stratím. To si robíš piču. To si robíš piču. Nemám piči, ja to idem tryhardiť. Peekaboo, motherfucker. Jak rýchlo som sa sem dostal? Vidíš to? Kokos.
Nervy mi zrobíš, ja viem to prespeedrunovať jak blázon. But hermano, Vravím, že s tebou Aj jo, to je incest, brat. are you enjoying my sister's company? Huh? She's gonna make a warrior out of you. You are so fucked, Jason. Come on. Pull the trigger. Come on, motherfucker. Pull the trigger! You are me, and I am you. Take me into your heart! Accept me as your savior! Nail me to the fucking cross! And let me be reborn! Damn. Damn. Bye-bye. Citra, I won. Damn. Vzájemne zlako, keď sa pozeral na OBS-ku, zrazu, že sa pozeral na mňa. He left me. The tribe, his birthright. Void Volker lured him away with money, drugs. He became a monster, but he was still my brother. Voight will pay for what he has done. To you and to my brothers, I will bring you his head. I'm staying with you. I'm pleased to hear that. Takže ty sa chceš, Jason, prosím ťa pekne vrátiť k čajke, ktorá ťa pokurovala po tom, čo si vypil borovičku, do ktorej si sa spravil. A on sa teba zamiloval kvôli tomu, lebo si Američan zo Santa Moniky, lebo si mal dlhú výdrž, ty kokos, alebo si furior a porazil svoj démona a zabil si jej brata, ktorú poznáš iba pár dní namiesto svojej priateľky, ktorú poznáš niekoľko rokov, ktorú miluješ, ty kokšo, a chceš ju urobiť dobre, ale namiesto toho sa na ňu vyjebeš, aby si dostal túto čajou, ktorá som to dobre ste povedal. Kamo, akože get some help, bro. Čo ja ťa poznala pár dní a už ťa pokurovala, kamo, to není dobré znamenie. Dokonca nie pár dní, pár minút. Tomu ja vravím, kurba. Aha, aj on má domácu. Are you okay? I'm fine. Good, because the boat's almost fixed. We get to go home. I'm not going. What? What are you talking about? I found my place. It's here, on this island. Jason, are you serious? Are you serious right now, bro? Get in. Are you flying this plane to Russia? No, you kidding? I'm upgrading in Singapore. You know it's illegal to buy or chew gum anywhere in Singapore? Gum is one of the great American pastimes. Those rice pickers are basically declaring war on Uncle Sam. Thanks. Uncle motherfucking Sam. My man Sam is embedded with Hoyt's troops. If you whistle the Star-Spangled Banner in Thurston at the Crazy Cock Bar, he'll know I sent you. You? Yeah. Damn. I'm looking for a friend. Privateer named Sam. There's only one Sam I know. There's a regular poker game at the back. Hoyt's privateers mostly. You might want to think about getting yourself invited there. Welcome to the game. Fresh blood. Have a seat. Ja neviem, jak sa hrá poker. No hádam, to sú dobré karty. Neviem, jak sa hrá poker. Aha, ja som vyhral. Never this lucky. This hand bores me. I'm cashing out. Already? You'd like me to continue playing, Carl? Should we raise the stakes? No, Sam. I was just saying. Good. Guess I'm done too. Prachy sa nevracaj. Očakal som vyhral. Oh, what the fuck? Magic and shit. Who do you work for? Willis sent me. How is he? I
I've been concerned about him, hearing nothing all these years. He's fine, I guess. Los! Nemôžeš kupovať 8 nových zbraní. Now, what is the mission? I want to kill Hoyt. Scheiße. Wait. You're Jason Brody, yeah? You finished off Voss? Yeah. Why didn't you tell me? We must hide you. Hoyt will blow you into 1,000 Stücke. This will not be easy. We steal a uniform. The new recruits are brought in and processed down by the docks. Find a recruit. Make sure nobody recovers his body. And steal his gear. Contact me on this frequency afterwards. Tak, dlho sme to nerobili. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. A mal by som sa postrieť, tento ostrov aj bol čistý. Tu je toho dosť, brácho. Tu je toho dosť. Ale skôr spravíme túto hlavnú misiu. Hlavne s tým pokoj. Sam, I just got off the boat. Now you can walk among the privateers. Now you can walk off that Hank. And fucking kill yourself. Vidím 2 alarmy. Dobre, no idem sem. Tá hra to doslova odo mňa pýta. Ej. Ježiš, tá snajperka je tak drahá, nová. Ale ja mám peniaze. A ešte mám aj kúpenú. Môj... I'm complete, ale jedine, že chcem ešte našetriť peniaze na tú M-kovú onu chujovinu. Na to bude dôležité teraz našetriť peniaze, takže... Bo akože neviem, koľko mám tých peniazí, mám 4900, ale aj tak proste, kam chápeš. To tak jednoduché nebude našetriť. Perfektné miesto na snajpenie, kamo. Perfektoš. Dobre, už som za zlak, už to niekde bude ďalší typek. Paráda. Tak, susedovci odpravení. Zarábam ťažké peniaze. Tí to nedávajú že $3, tí to dávajú už normálne 20. Kámo, to vyklím všetko už. Dobre, Ritterina tam hore. Aj s jeho bratom snajperkom. 2-krát šukrudený. Alarmy 2. Skoro si to uhádol. Teraz všetci mŕtvi. Boja, to snajperku milá. Ty kokšo. To snajperka je papi ňuňo. Keby nebola snajperka, nezumania. Rozjebať, vyjebať, zajebať. To je. Na kopčeku stála a plakala. Každopádne idem na Európu 2. Mám jeden nevyriadený účet so sejfom, čo on je vlastne na voľne, nie na Európe 2. Rozjebať, vyjebať, zajebať, to je... Jaké clean! Clear, rozjebať, vyjebať, zajebať, to je... Dyk hrob, Loki by sa tam išiel pozrieť, ale iba Loki je teraz musím ísť. Tak až potom. Mesto ma potrebuje. To ti jebe, kámo, zase čisté. Kámo, to klinujem dneska. GG. Cez strechu dostal. I'm thinking I kill these people. I've been thinking about you, mom. You know I love us 10 times sweeter than candy. 10 times sweeter than candy. Been thinking about you. Spoiler, v tomto videu sa ukazuje všetky náznaky môjho ADHD. Všetky možné symptómy sú v tomto videu. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Dek. Para papa. Paráda Jason. Co ti jebe? Tak malo by to byť všetci? Jojo. To čo si spravil? No zeralo, že to je nejako málo. Vyriešené. Sice tu horí sklad, ale pohoda. Idem do vajec!
Jason, boha. Au. Keďže toto je posledný krát, som zabudol na to. To je posledný krát teda, čo obnovujeme rádiovú väžu. Je príležitosťou sa rozlúčiť tejto sérii s touto poslednou rádiovou väžou. Sice toto video ešte nekončí pre vás samozrejme, ale chce to sa rozlúčiť. Takže poslednýkrát rozjebať, vyjebať, zajebať, dojebať. Let's go! Máme všetky rádiové veže. Budem plakať, ako končí táto séria. Môže povedať, že tam zaplikali upgrady dostupné na to. Dobre som videl. Môj Boh. Môj Bože. Môj Bože. Sorry, Ace. Dad is home. Ale tak to ti mrdá. Teraz už to je ok. Liberate all outposts. Hehe. Bože môj. Ja som tak happy. Tak happy som, bracho. Niečo je zranení. Uči ohni. Jo, bracho. Jo. Táto snajperka. Vymazná so všetkým. So všetkým. Když mám nad hlavou písentou lávou, křídla jako pták. Nevěříš mi, je to tak. How to play fucking poker. Miguel najvyššie nestopí, že to dorovnávam. My hands suck. Chick. I'm gonna check. Damn, ja som vyhral? Great. Dík. Neviem ako, ale vyhral som. Idem dorovnať. We don't have all day. Call. Dobre, no, tak to rovnám. I'm calling. Awesome. Ty kokot. Jak mohol som vyhrať 1300? Kamu, ja to neviem ani rád, iba pridávam love. Má väčšie karty. Ale čo ti? I can't believe I won. Achievement som dostal po krbuli. Vyhrať 1500. Čo si blázon? Som zistil omylom, že som najlepší hráč pokru, kámo, a to som v živote poker nehral, iba som proste videl karty, kámo, jaké random. Jason, how goes the mission to kill Hoyt? I'm stronger than ever. Let Citra know that he's as good as mine. Do not worry. I am always at Citra's side. To vraví tak, že hej, I'm always on Citra's side. By the way, you should be too. Put on your best poker face. You get one shot at this. Poker face. This is Foster. Thank you, Sam. Take a cigarette break. You, sit. Where's this list of traitors on your photos? Here. That's great work, kid. Yeah, join me for a celebratory cohiba. That was quite a show down there. I don't really smoke. Oh, you're concerned about cancer. Loki to vyzerá ako Far Cry 4 Pagan Min, že vieš, že si tak podobne je oblečený a to sedenie v kancelárii a ešte tak celkovo sa tak podobá na to. This way. How does this end? You do it when Hoyt trusts you. Believe your own lies. But remember, smile. You're on camera. Here's the prisoner for interrogation. Fuck me. Riley. Who are you? What's your name? What? Your name! Riley Brody! Oh my God. Who brought you to this island? My brother. And where is Jason now? Where? I don't know. Does he think you're dead? Who do you work for? I ask the questions! Where are the 4 people he stole? I don't know, I just want to get out of here. The camera has been suspended on loop for 38 seconds. Riley,
Jason? You're alive. What the fuck? Are you with them? No, I'm getting you out. Okay. Well, where's Grant? He's not here, but I am. 26 seconds. Okay, we're leaving now. 9. If you do that, you might as well shoot him yourself. We must sabotage and kill Hoyt. You and I distract the guards, Riley runs. But 9. He'll never make it out of the building. Listen to him, okay? I can't move from here, man. 9 seconds. You must hurt him, or Hoyt will know. What? 5 seconds. Look, just do it, okay? I can take it. Just please promise you'll come back for me, okay? Who have I become? That's enough. Leave him. I want him dead. I have a plan in place. First, we disable Hoyt's communication network. And then we explode his fuel depot. The chaos in his Gestapo will allow us to execute him at the poker game or to save Riley. That's the good, yeah? Yeah, very. Yeah. Meet me at the fuel depot after pulling the plug on the comm center. This will render Hoyt's men deaf and dumb, yeah? To je ten plot twist, no. A Riley v skutočnosti žije. Strelili, ale žiť on žije. Hello, Sam. In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish. Pass through the bunkers underneath. C4 placed on the struts will be the only way. Then, you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up and save some C4 for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah? Surprise! Full vektor, bráško. Full vektor. Táto misia mnou najviac nenávidená. Ja som na túto misiu kompletne zabudol. Ale že kompletne. Kurva. Let. Bye bye. Now, I cannot return to the airstrip with you inside. I can handle it. Fly! Jump! Axwell, jump! Go ahead, Joe. Okay, my friend. Are you ready to do this? Or do you need more time? Because once we start this, there's no going back. Není cesty zpět. Toto je posledná misia. A to už aj tak nemáme už nič na práci, takže už iba ten krásny bonus. Welcome, boys. Come in. Take a seat. Mne sa to neľúbi. I check. Sorry. House rules. Look at that. We have the same cards. So let's raise the stakes a little, shall we? Foster, Jason Brody, whatever your name is, it slipped my mind. How stupid do you think I am? We should keep playing. Dealer's on the left, right? Guess he's sitting this one out. So, got your little reunion with Riley.
dear to my eye. I'm rarely moved. I'll admit, I underestimated you. Torturing your own brother. Destroying half my organization. Vsadiť život, to je pekná možnosť. Akože, aby som tam život nesádal. One finger every time you lose. I think I'll start with the ring finger. Oh, Jason. Now we'll never be married. You know, you could have joined me. Every kill would have been rewarded with money. Fuck you. I take no pleasure in this. Really, I don't. I don't need 10 fingers to use a knife. I've been doing this long before you were born, kid. Bring it on, old man. I'm very disappointed in you, Jason. You haven't checked up on your little brother, Riley. Where is he? Don't worry. I sold him to someone very special in Yemen. He likes them young. I'm gonna kill you. I have very powerful friends who will hunt you down. They won't find anything left of you. You can't win. I hold all the cards. Then why are you afraid? Your brother's at the airstrip. You don't want to miss that plane. I'll delay the flight. Damn. Damn. Damn, bro. Všetkých tu vyzabíjal, ty kokot. Všetkých. Nepodcenuj Jasona, kámo. Bež. Fuck. Riley. Ty môj chuj. Oh, thank God. I made it. Oh, thank God. I didn't know if you were gonna come. We have to get out of here. Okay. Follow me. I thought I'd never see you again. No. Možno, že ani neuvidíš. Can you fly a chopper? No. You have your pilot license. Yeah, I got that for a plane. Well, now's the time to learn. What? Oh, shit. Fucker. No, chytro. You're dead, kid. Let's fucking go! To needitujem, ja to tam je pridané v tej hre. Oh my God! Oh, we're gonna fucking die, man! This is it, we're gonna die! Just keep going! Okay. What? I don't know what to do with this, man! Use the force! Oh, thanks! You wanna try? There goes your four-wheel drive! I think I'm getting the hang of it! I sunk your battleship! Are you kidding me? They're on the rooftops! Kukurica mu trafila, on stále žil. Guys on the bridge! Už
už není. Prečo letíš na to na letisko? To je eufória. Trucks on the bridge! Get the chopper! Got that chopper! Absolute cinema. We barely made it! You're handling this like a pro! Yeah, well, I learned from the best. Keep heading in that direction! The others are waiting for us! Okay. All right, I can do that. Yeah. Okay. Oh, this is so cool. This is so cool, bráško. Tomu ver. Sasuke proti Cassini. Jajaj. Dobre. Oh shit. Wait here! Fuck, Dr. Edgar je mŕtvy. Dr. Edgar je mŕtvy. I don't understand. I need to get to the temple. Počkaj, akože bez healov. Tam chceš ísť? No, dovednosti. Všetko tetovanie. Všetko. Let's go! Achievement. Citra. Motherfucker. Give me my friends back. Citra, what have you done with my friends? I'm glad you returned victorious. Hey! Where are you taking him? Fuck you, bitch. Look at you. Big, strong, powerful. Why would you want to go back to what you were? Now, you are perfect. It is my fault. I let you live with all these burdens. The bath purified you, but the cleansing is not complete. What do you mean? Love you, Jason. Jasné. You do not let me give you all my love. Jasné, že nie. To, že si ma pokurovala, neznamená, že nechám tak jedna razovka, ktorú som ja nechcel. To za to, že som Američan, to je rasistické. I don't give a fuck. I don't give a fuck, Keisha. Nechcem herpes dostať, keby iba herpes, ani AIDS baby. Poje volá tu more celý chrám. Aj s Denisom, lebo je černý. Ako chceš vymazať? Damn. You are living in a fantasy world. Ale to bolo cool. Normálne to vyzeralo ako tiger. Keby z diaľky. Or all your progress, your tata, everything you have done on this island will be erased. You are very warrior. Here is your blade.
Zachrán své přátele. Jebem. Why must you leave? You will stop being a warrior, a hero. Your friends, they will move on. Have kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. You will always be king. With them gone, you never have to leave. This violence is over. I'm done. No more blood. Jason, look at me. Stay with me. You don't need any of them. You are powerful on your own. Jason, I love you. Jason! What is wrong with you? She tried to save me. She saved all of us. And you reject her love? Ah! Damn. I love you. Ale ja teba nie, Katy Perry. Kámo, teraz spadne far... Kámo, ne. Nepadol teraz ten Far Cry, keď už je tam koniec. I can't come back from this. I'm a monster. I can feel the anger inside me. But I am still somewhere inside me more than that. Better than that. Far Cry 3. Far Cry 3 je bombastická hra. Akože, keď som to hral prvýkrát, ma to neskutočne bavilo. Aj teraz ma to bavilo. V treťom rázi do hratia bola to zábava. Je vidno, že táto hra bola robená so srdcom. Design toho celej mapy, ten príbeh, ako je napísaný, tie boss fighty s tým démonom napríklad a také proste malo niečo do seba. A zbožňoval som to, furt to zbožňujem a proste je to výborná hra, je to rok 2013-2012, ako som spomínal. Fakt som si toto užil tú hru. Milujem to, dúfam, že ste si ho aj využili a vidíme sa pri ďalšom Far Cry. Tady sa majte a čau.